Siemka, tutaj Kobździk, a to mój pierwszy odcineczek z Polewilka. No. Ogólnie wiecie skąd znacie, wpadźcie, przypomnijcie sobie mój nowy kanał. Czarmary, u mnie jest noc. Muszę być cicho. No dobra. Nie idziemy dalej. Gram online. Pięknie. Patrzcie, ile na tych serwerach. Patrzcie. Na to. A to jego imię Krzysia. No. Idziemy dalej. Dawno nie robię na moim najmniej serwer. Plus to story. Dobra. 90 dni. 7 jeden dzień. Bym wolał za jeden dzień. Tak, tylko nie wiem ile on kosztuje. Nie wiem. Moje serwery. Zmianę serwerów, nie wiem jak się robi, wiecie o co chodzi. Czekajcie, może mi się uda zrobić moją twarz. No, nie widać, może nie. To nara, widzimy się w kolejnym odcinku na moim nowym kanale Kobździk.